Biskang edisi chongbani sal jesuk sampai phairuk asukno dal bidal party rok serai kaisa te kaisa political party wo haplaimani nungjakha amahano tini nine halahali asram bari wo dal bidal motha yakare ti promote wo yakti safaika gobang manukhuni lukuro bagian member tadi member tadi ane kau nukun dam naru yang kau ane rada no nggak ane mungkin nukul kau kerja semua sampai ngai tapi nih ya karena karon kai sin parau tu ada no pasal aku ya takabe hamba bersak kau ane kau nuna takabe ate di khani me ni kai chi di mo purbo behla ni no ang no fast food ele ko member no anu kulu ko bo thangka ang bono bo saka nung nai di thangoi tongoi nai di bo buji khana bin buji ma tin bo no khana ang khai sikang puila ang chongjang nai member tongmani chini ek number ward ni purbo behla ni ta ke bo anu kulu ko thangoi bo achukha ani jagawo bobo nukhana siwina bo tini ama baksa phaka amon bagoi ang bono tini ang saya bono bang kemno saya tomni hingke ang sejung ama subai tongo ang je nokka hingke apno kono sabal khang phaina hinai ang ga ang selmanja te ang no tini ang mizoram ni sang ayo mia kora ang ani para berakha ano sawo nini upara ni borok ano sawo je no phanu phaya hingke chung nokya noi ano samani bagoi sing press meet no IPT yak makai to baloksa bai 4 mas 6 mas tok kai tong wai bab ke tomon ke ang nokmani karon ke chung ponte to samung bokhaika ponte to samung khepro nukjaka chini bai chairman rongni tomu aboni bagoi ang hamjakliya jajakliya bagoi ang nogo achukjak no prai 6 mas ungkha aboni pore chini rajani chung nukha sok somoi no bini samung kaham mano hnoi angwa sujak ke haipono tepono nokhriya hnoi angwa sujak tongmani haipono rajani tui khanamani bagoi belai khai khabo khamoi tei tongthogoi ang tini rajani thani ang phaika hnoi ang